Late nambat 5. Galte kiang pan hut ding ngetna. Topa aw, kong paunate hong ngai inla, ka hong thumnate hong thudon in. Ka Kumpi le ka Pasian aw, nangma tungah hong thum ka hih manin ka kikona aw hong ngai in. Topa aw, zingsang simin ka aw nong za a, zingsang simin nangma adingin biakna bawlin kong ngak hi. Bang hang hiam cihleh gitlohna lamsang a deih Pasian na hi kei a, siatna pen tawlkhat zong nang tawh a omkhawm thei ahi kei hi. A kisia thei mite nangma mit tawh kituak lo a, siatna a bawlte khempeuh nangmah in na mudah hi. Zuauthu a gen mite nangmah in na susia hi. Topa in mithah nopna lungsim le mi khem nopna lungsim a neite a mudah hi. Kei ahih leh a kicing itna kipsuangin na inn sungah ka tum ding a, nangmah zahtakna tawh kunin a siangtho na biakinn lam nga-in kong bia ding hi. Topa aw, gal tampi nei ka hih manin na thumaanna tawh kei hong makaih inla, keima mai-ah na lampi tangsak in. Bang hang hiam cihleh amau sungah thumaan om lo hi. Amau lungsimah siatna bek ngaihsun uh a, amau gawlgui pen a kihongsa hankhuk tawh kibang hi. A kam uh tawh mawk phat uh hi. Pasian aw, a mawhna uh amau mah thuaksak inla, amau thu mah tawh amaute puksak in. Amaute in nangmah hong lehdo uh ahih manin, amau mawhna tampite hangin amaute paikhia in. Ahi hangin nang hong belte khempeuh lungdamsak inla, nuamna la sasak tawntung in. Nangma min a deihte nangma hangin gualzo in, a lungdam theih nadingun amaute na hu hi. Topa aw, thuman mi thupha na pia a, lum tawh dal bangin deihsakna tawh na dal hi.